hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yie se Ziouc Jiem En orqc, mbuo maaih qangx caux jienv lomh nzoih muangx Ging-Sou nyei waac aengx hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi nyei ndau wuov zunh doz waac yiem Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 7 mingh taux 21 yiemc. Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 7 mingh taux 21 yiemc. Zunh doz nyei hoc-dauh se gorngv taux Giduc mienh yangh nyei jauv. Giduc mienh yangh nyei jauv, fai Giduc mienh zoux nyei sic. Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 17 mingh taux 21 yiemc orqc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi daaih caux jienv doqc duqv nyei oc. Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo oix zuqc lomh nzoih zuotc yie nyei nyungc zoux, yaac oix zuqc longx-longx mangc gan yie mbuo nyei nyungc zoux wuov deix mienh, weic zuqc yie mbuox ziex nzunc meih mbuo. Ih zanc wuom-mueic liouc jienv aengx mbuox nzunc. Maaih mienh camv nyei laaix ninh mbuo zoux nyei sic, se zoux Giduc nyei ziepc nzaangc jaax nyei win-wangv. Mv baac setv mueiz ninh mbuo zungv zuqc mietc, weic zuqc ninh mbuo nyei zienh se ninh mbuo ganh nyei ga'sie. Horpc zuqc nyaiv nyei sic daaux nzuonx ninh mbuo dorh daaih zoux mengh dauh. Ninh mbuo kungx hnamv taux baamh gen nyei jauv hnangv. 20 yiemc. Mv baac mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx, yaac zuov jienv mbuo nyei Njoux Ziouv yiem wuov tin-dorngh daaih, se Ziouv Yesu Giduc. Ninh oix longc ninh nyei domh qaqv, dongh ninh longc bun maanc muotc yiem ninh nyei buoz-ndiev nyei domh qaqv, zorqv mbuo mau haic haih daic nyei sin goiv yienc, ziouc hnangv ninh njang-laangc nyei sin nor. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh mbuo mengh baeqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac, benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh, yaac njaaux mbuo naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Bun mbuo nqimv m'zing lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, yietc liuz maiv goiv yienc nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh. Meih yaac zeix mbuo nyei ziangh maengc wuov dauh Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun yie mbuo duqv nzuonx daaih sienx kaux meih, hiuv duqv meih, zieqv duqv meih, yaac sienx meih gorngv meih benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv, benx yie mbuo Tin-Hungh. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo mienh muoz-doic dauh dauh, dongh duqv zoix yungz daaih, duqv sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh, aengx korv-lienh yie mbuo, aengx jangx taux mienh muoz dongh maiv gaengh daaih sienx meih, corc yiem jienv Saadaan mienv nyei buoz-ndiev. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh longc Ziouv Ging-Sou nyei waac donv ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo aengx haih hnyouv nqoi daaih sienx meih Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh tengx mbuo duqv njoux. Weic naaiv tov Singx Lingh tengx benx fin-saeng dorh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh gunv yaac dorh bun maaih Tin-Hungh nyei qaqv, maaih Ziouv nyei hatc maaz. Joux-joux waac se yiem Tin-Hungh daaih za'gengh goiv yienc tiuv mienh nyei maengc, bun mienh duqv muangx haiz liuz duqv orn hnyouv, duqv ceix ninh mbuo lingh wuonh, duqv tengx ninh mbuo duqv nitv fatv meih Ziouv Tin-Hungh, duqv gorngv hemx njaaux dorh mienh haih nzuonx lorz Tin-Hungh. Naaiv se benx Tin-Hungh ganh nyei en, Tin-Hungh ganh nyei fuqv. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Weic naaiv yie mbuo ih hnoi jiez gorn tov kaux bangc meih. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Ih hnoi nyei hoc-dauh Giduc mienh yangh nyei jauv, fai Giduc mienh zoux nyei sic oix zuqc hnangv haaix nor. Yiem Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 7 mingh taux 21 yiemc, mbuo hiuv duqv gorngv sienx Ziouv Yesu nyei mienh oix zuqc yangh nyei jauv, oix zuqc yangh duqv horpc, zoux nyei sic oix puix duqv dongh mbuo zoux nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc taux Baulo fin-saeng ninh fiev taux naaiv yiemc Ging-Sou bun taux Fi^lipv^poi jiu-baang nyei Giduc mienh. Ninh hiuv duqv maaih sienx Yesu nyei mienh yiem naaiv norm jiu-baang corc maaih camv dauh nyei dongh yangh nyei jauv maiv puix duqv benx Giduc mienh, fai ninh mbuo zoux nyei sic corc maiv puix, fai ninh mbuo zoux bun Tin-Hungh nyei mbuox mienh ki mangc piex weic zuqc ninh mbuo maiv duqv zoux horpc Ging-Sou nyei waac. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo ni, Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbu'ziex hnyangx, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbu'ziex lauh liuz, mbuo zoux nyei sic, mbuo yangh nyei jauv za'gengh zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc fai? Mbuo benx Giduc mienh dongh za'gengh Tin-Hungh a'hneiv mbuo zoux nyei sic fai? A'hneiv mbuo yangh nyei jauv fai? Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo cingx daaih lomh nzoih caux jienv mangc ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Mbuo muangx naaiv deix zunh doz nyei waac nyei ziangh hoc, mienh muoz-doic, mbuo se hnamv zaah mangc gaax naaiv deix Ging-Sou zien nyei fai maiv zien yiem mbuo nyei maengc. Za'gengh hnangv haaix, maaih haaix norm dorngx dongh Tin-Hungh nuqv jienv mbuox mbuo oix zuqc goiv, oix zuqc mbungh nor, mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc ei jienv zoux oc. Weic zuqc haaix diuc? Naaiv se weic mbuo ganh nyei maengc. Maiv zeiz weic zunh doz nyei mienh, yaac maiv zeiz weic haaix dauh. Mbuo gan Tin-Hungh nyei waac se weic mbuo ganh duqv longx. Tin-Hungh ganh ceix fuqv mbuo. Naaiv se weic Tin-Hungh nyei en. Mbuo gan Tin-Hungh nyei waac, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, ganh dauh maiv duqv longx. Mv baac mbuo duqv longx, weic zuqc mbuo duqv zuotc yaac ei Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv mbuo hnangv haaix nor haih ei Tin-Hungh nyei jauv yangh? Da'yietv longc jienv Baulo gorngv, zuotc gan Tin-Hungh nyei mienh. Zuotc gan Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv longc jienv gorngv taux zuotc. Da'nyeic se muangx kuinx nyei waac. Giduc mienh zoux nyei sic, yangh nyei jauv, se oix zuqc muangx kuinx nyei waac, liuz cingx bun mbuo haih yangh duqv horpc Tin-Hungh nyei jauv. Da'faam dongh benx domh houx-dauh se maiv la'kuqv fai hiuv dingc mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx. Maiv la'kuqv meih caux yie dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx. Meih oix zuqc hiuv dingc meih ganh benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Hnangv naaic, mbuo zoux nyei sic, mbuo yangh nyei jauv, mbuo cingx daaih oix zuqc yangh hnangv yiem tin-dorngh nyei baeqc fingx yangh, zeiz nyei fai? Naaiv se buo norm houx-dauh dongh mbuo lomh nzoih oix caux jienv mangc yiem ih hnoi naaiv. Mbuo nzuonx gorn daaih mangc yiem 17 yiemc, gorngv Giduc mienh nyei zoux fai yangh nyei jauv se da'yietv zuotc gan Tin-Hungh longx nyei mienh. Gan Tin-Hungh longx nyei mienh maaih haaix nyungc, maaih haaix dauh dongh mbuo oix zuqc zuotc? Baulo fin-saeng fiev yiem 17 yiemc, Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang 17 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, Baulo funx Fi^lipv^poi jiu-baang benx gorx-youz. Tin-Hungh funx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh benx gorx-youz. Yie yaac funx mienh muoz-doic dongh muangx dienx taaih benx gorx-youz. Mienh muoz-doic yaac funx yie fai muangx zunh doz nyei mienh yaac benx gorx-youz. Fin-saeng Ging-Sou gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo oix zuqc lomh nzoih zuotc yie nyei nyungc zoux. Baulo gaamv gorngv mbuox jiu-baang oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc. Mbuo zuotc gan Tin-Hungh longx nyei mienh se maaih zuotc, da'yietv zuotc Baulo, fai zuotc fin-saeng. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo ninh gaamv duqv gorngv mbuox jiu-baang zuotc ninh nyei nyungc. Mbuo ni, maiv hungh hec zeiz nyei fai mienh muoz-doic? Maiv hungh hec dongh mbuo zoux fin-saeng nyei mienh haih mbuox jiu-baang doic zuotc mbuo nyei nyungc. Mv baac zien-zien nor horpc zuqc hnangv naaic, oix zuqc zuotc yie nyei nyungc. Weic haaix diuc? Baulo fiev yiem da'yietv Ko^lin^to 11 zaang da'yietv yiemc gorngv, Meih mbuo oix zuqc zuotc yie nyei nyungc hnangv yie zuotc Giduc nyei nyungc nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih mbuo oix zuqc zuotc yie nyei nyungc hnangv Baulo zuotc Giduc nor. Weic naaiv Baulo nyei maengc ninh zuotc Ziouv Yesu Giduc liuz, ninh funx gorngv ninh zuotc jienv Yesu yangh, yangh gan jienv Yesu mingh liuz, ninh aengx bun ganh dauh dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh aengx zuotc jienv ninh mingh, yangh gan jienv Yesu mingh. Tov Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh mienh muoz-doic, bun mbuo haih gorngv mbuo zuotc Yesu nyei nyungc liuz, bun mienh aengx zuotc mbuo zoux nyei nyungc. Yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, se gorngv yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx maaih Baulo nyungc mienh yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx nor, mbuo oix maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh, Giduc mienh dongh yangh nyei jauv zuotc Yesu nyei nyungc camv jienv faaux, camv jienv faaux, henv jienv faaux, aengx hiaangx jienv mingh yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Mienh muoz-doic aac, mbuo zuotc fin-saeng zoux nyei nyungc, dongh gan Tin-Hungh, dongh fin-saeng zuotc Giduc nyei nyungc. Mv baac se gorngv fin-saeng maiv zuotc Giduc, mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo yaac maiv qiemx zuqc zuotc fin-saeng zoux nyei jauv, weic zuqc fin-saeng maiv duqv zuotc Giduc. Mv baac se gorngv haaix dauh fin-saeng, haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh hnangv Baulo zuotc Yesu Giduc nyei nyungc nor, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc zuotc fin-saeng nyei nyungc, oix zuqc zuotc Giduc, fai zuotc dongh dorh mbuo nyei nyungc nyei mienh, weic zuqc wuov laanh ninh zuotc Giduc. Tov Tin-Hungh tengx meih tengx yie, tengx mbuo jiu-baang mienh muoz-doic, tengx mbuo sienx Ziouv Yesu yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm saengv, haaix norm mungv, yiem haaix norm jiu-baang, bun mbuo zuotc gan Tin-Hungh longx nyei mienh, se zuotc fin-saeng, dongh fin-saeng zuotc Giduc nyei nyungc. Liuz maiv daan zuotc fin-saeng, dongh gorngv Baulo naaiv, mv baac zuotc gan Tin-Hungh longx nyei wuov deix mienh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv nzuonx daaih mangc yiem Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang 17 yiemc ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo oix zuqc lomc nzoih zuotc yie nyei nyungc zoux, yaac oix zuqc longx-longx mangc gan yie mbuo nyei nyungc wuov deix mienh ni. Oix zuqc longx-longx mangc gan yie mbuo nyei nyungc wuov deix mienh. Gan yie mbuo nyei nyungc wuov deix ei leiz Giduc mienh, dongh gan Tin-Hungh, gan Baulo mbuo, gan Tin-Hungh nyei jauv longx wuov deix mienh, oix zuqc zuotc. Baulo yaac fiev bun taux Ko^lin^to Zingh jiu-baang. Yiem Da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 31 mingh taux 32 gorngv, Weic naaiv maiv gunv meih mbuo nyanc fai hopv fai zoux haaix nyungc, yietc zungv oix zuqc zoux weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Maiv dungx zoux haaix nyungc bun Yiutai Mienh fai Janx fai Tin-Hungh nyei jiu-baang haih baamz zuiz. Se gorngv hnangv naaic, mbuo maiv haih bun mienh zuotc zeiz nyei fai? Baulo kuinx jiu-baang yiem Ko^lin^to gorngv ninh mbuo zoux nyei nyungc oix zuqc haaix nor bun mienh zuotc duqv, bun mienh haih zuotc duqv hnangv ninh mbuox Fi^lipv^poi jiu-baang gorngv, bun jiu-baang zuotc ninh nyei nyungc, zuotc gan Tin-Hungh longx wuov deix mienh. Ninh yaac kuinx Ko^lin^to Zingh jiu-baang gorngv, zoux nyei maengc yaac fih hnangv meih mbuo oix zuqc zoux daaih, mv dungx bun mienh haaix nor mangc piex Tin-Hungh. Daaux nzuonx bun mienh taaih Tin-Hungh weic meih zoux nyei sic, bun mienh haih zuotc duqv gorngv meih zoux gan longx Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, naaiv longc jienv haic bun taux mbuo mienh muoz-doic, bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Giduc mienh yangh nyei jauv, zoux nyei sic oix zuqc bun mienh haih zuotc duqv. Mienh muoz-doic aac, meih se hnamv mangc gaax, meih gorngv nyei waac bun mienh haih zuotc meih gorngv duqv nyei fai? Meih yangh nyei jauv, meih hnamv nyei jauv, meih oix zoux nyei jauv, liuz bun mienh zuotc mbuo zoux duqv nyei fai? Maiv hungh hec zeiz nyei fai? Cingx daaih mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en, qiemx zuqc Tin-Hungh korv-lienh yaac dorh mbuo. Weic naaiv mbuo cingx daaih haih zuotc Baulo, haih zuotc Tin-Hungh, haih zuotc Giduc. Liuz mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei jauv bun mienh haih zuotc duqv. Ging-Sou cingx daaih gorngv weic zuqc laanh oix zuqc zuotc laanh, zuotc gan Tin-Hungh longx nyei wuov deix mienh. Haaix dauh jiu-baang doic fai haaix dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo buatc ninh mbuo maiv zeiz yiem jiu-baang gu'nyuoz fai yiem haaix ndau yaac baac, buatc ninh mbuo gan longx Tin-Hungh. Ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh, mbuo oix zuotc ninh mbuo nyei nyungc zeiz nyei fai? Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv zuotc longx nyei, gan longx Tin-Hungh nyei mienh longc jienv bun taux mbuo. Mbuo sienx Yesu nyei mienh laanh zuotc laanh zeiz nyei fai? Haaix nyungc dongh mbuo zoux maiv zaaic, ganh dauh zoux longx, mbuo duqv zuotc ninh mbuo zoux. Dongh haaix nyungc mbuo zoux duqv, mbuo zoux duqv nyei longx, mienh zuotc mbuo zeiz nyei fai? Weic naaiv da'yietv longc jienv se laanh zuotc laanh, zuotc gan Tin-Hungh longx nyei mienh, zuotc Baulo, zuotc fin-saeng, dongh fin-saeng zuotc Ziouv Giduc, zuotc jiu-baang doic, dongh jiu-baang doic mienh muoz gan Tin-Hungh longx nyei mienh. Mv baac dongh maiv gan longx nyei mienh maiv dungx mingh zuotc. Weic haaix diuc? Ging-Sou mv mbuox mbuo oix zuqc mingh zuotc. Mv baac Ging-Sou kuinx mbuo, bun mbuo zuotc nyei se dongh gan Tin-Hungh longx nyei mienh. Weic naaiv, meih zuotc haaix dauh yiem meih nyei maengc? Yiem jiu-baang gu'nyuoz, meih mangc haaix dauh benx meih nyei idol fai benx mbuo zuotc nyei mienh? Ih jaax hnoi lungh ndiev mienh kungx zuotc ndau wuov haaix nor, zoux benx mbuo Janx-Taiv heuc ดารา nor orqc, zoux saaix liangx nyei mienh, gorngv ov zoux nzueic zorng zuqv hnangv naaiv mingh wuov mingh naaiv. Maiv gunv ninh haaix nor guangc auv guangc nqox mbuo yaac zuotc yaac mangc, fai ninh mbuo zoux maiv benx mbuo yaac zuotc gan jienv mingh. Zorng-zuqv mv benx mangc yaac zuotc gan jienv zorng-zuqv. Zeiz nyei fai? Mienh lunx mienh zuotc ดารา, zuotc zoux saaix liangx nyei mienh gauh camv zuotc Tin-Hungh, zuotc sienx Yesu nyei mienh dongh gan Tin-Hungh longx wuov deix. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, bun mbuo zuotc duqv horpc. Da'nyeic, Giduc mienh yangh nyei jauv zoux nyei sic maiv daan zuotc gan longx Tin-Hungh nyei mienh hnangv. Da'nyeic oix zuqc muangx kuinx nyei waac. Mbuo nzuonx daaih taux Fi^lipv^poi da'3 zaang 18 mingh taux 19, Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc muangx kuinx nyei waac. Weic zuqc yie mbuox ziex nzunc meih mbuo, ih zanc wuom-mueic liouc jienv aengx mbuox nzunc. Maaih mienh camv nyei laaix ninh mbuo zoux nyei sic se zoux Giduc nyei ziepc nzaangc jaax nyei win-wangv. Mv baac setv mueiz ninh mbuo zungv zuqc mietc, weic zuqc ninh mbuo nyei zienh se ninh mbuo ganh nyei ga'sie. Horpc zuqc nyaiv nyei sic daaux nzuonx, ninh mbuo dorh daaih zoux mengh dauh. Ninh mbuo kungx hnamv taux baamh gen nyei jauv hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo kuinx sienx Yesu nyei mienh yiem Fi^lipv^poi jiu-baang, weic zuqc yie mbuox ziex nzunc meih mbuo ni. Naaiv ninh ganh gorngv, Benx Ging-Sou nyei waac. Gorngv naaiv norm jiu-baang nyei mienh maaih camv dauh congx normh hoz. Mbuox ziex nzunc, mbuox liuz aengx mbuox, mbuox liuz aengx mbuox. Mv nzunc ninh gorngv, ih zanc ninh wuom-mueic liouc jienv aengx mbuox nzunc. Mienh muoz-doic, mbuo jangx zuqc fu'jueiv, dongh mienh kuinx, dongh mienh njaaux ziex nzunc ziex nzunc hnangv nor, maiv kangv muangx waac, zoux gorx domh mienh hnangv nor wuom-mueic liouc jienv nyiemv, nzauh kuinx jienv, butv buatc fienx, haiz fienx, mangc fienx, ziex dauh fu'jueiv, domh mienh nyiemv, domh mienh nzauh, weic zuqc normh hoz mingh ceux mingh mborqv jaa daix jaa, zeiz nyei fai? Naaiv deix jauv maaih gormx lungh ndiev, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, mbuo maiv horpc zuqc maaih naaiv deix jauv yiem mbuo nyei jiu-baang fai yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Giduc mienh, normh hoz, fin-saeng kuinx yietc nzunc i nzunc, kuinx ziex nzunc, zoux bun fin-saeng wuom-mueic liouc jienv aengx kuinx. Hnangv naaic bun cing wuov dauh za'gengh normh hoz haic, m'zing hnyouv ngaengc haic. Weic naaiv mbuo Giduc mienh yangh nyei jauv zoux nyei sic mbuo zuqc muangx kuinx nyei waac. Mienh muoz-doic aac, meih muangx kuinx nyei waac nyei fai? Baulo fin-saeng gorngv, Baulo maaih wuom-mueic liouc jienv kuinx jiu-baang, aengx kuinx nzunc. Laengz zingh Tin-Hungh, dongh Baulo ninh maaih hnyouv ndaauv, ninh corc aengx maaih lamh hnamv yiem jiu-baang nyei mienh muoz nyei maengc. Ninh aengx kuinx nzunc, aengx kuinx, kuinx aengx kuinx. Se gorngv hnyouv nangv hnyouv mv ndaauv nor, kuinx nzunc i nzunc maiv muangx nor, hnangv nor mbuo ndamc guangc aqv, fai sueih meih mingh aqv, yie maiv ciepv meih, sueih meih, zeiz nyei fai? Mv baac Baulo nyei eix leiz mv zeiz hnangv naaic. Zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh nyei nzunc baav maiv hungh hec. Nzunc baav oix zuqc zoux hnyouv ndaauv weic mienh hnyouv ngaengc nyei mienh. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo benx jiu-baang mienh muoz, mbuo benx sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc hnamv taux Tin-Hungh nyei gong-mienh fai hnamv taux Tin-Hungh nyei fin-saeng, dongh Tin-Hungh dorh longc yiem mbuo nyei jiu-baang fai yiem njiec mbuo juangc jienv zoux nyei gong fai, mbuo oix zuqc muangx ninh mbuo kuinx nyei waac. Oix zuqc muangx ninh mbuo kuinx nyei waac. Maiv dungx hnyouv ngaengc. Weic zuqc Ging-Sou hnangv nor gorngv, maaih mienh camv laaix ninh mbuo zoux nyei sic zoux bun Giduc nyei ziepc nzaangc jaax benx zoux sic bun hnangv benx Giduc nyei ziepc nzaangc jaax nyei win-wangv. Zoux taux naaiv deix mienh za'gengh ngaengc Tin-Hungh, ngaengc Ziouv Yesu, hnyouv ngaengc caux Yesu zoux win-wangv. Naaic bun cing ninh hnangv nor doix-dekc Tin-Hungh mi'aqv. Maiv muangx mienh kuinx nyei waac, maiv muangx fin-saeng kuinx nyei waac, zoux mingh zoux daaih ninh nyei hnyouv zoux gorngv ngaengc daaih nzunc, maiv daan maiv muangx mienh kuinx hnangv, ninh aengx caux Tin-Hungh doix-dekc, aengx ngaengc Tin-Hungh nyei waac, aengx caux Yesu Giduc zoux win-wangv. Mienh muoz-doic, maaih haaix dauh caux Yesu Giduc zoux win-wangv? Mbuo duqv zoux win-wangv liuz, duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, mbuo aengx nzuonx aengx benx win-wangv fai eix leiz maiv zipv Tin-Hungh nyei waac, eix leiz maiv buatc Yesu nyei ziepc nzaangc jaax maaih jaax-zinh bun taux mbuo nyei maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, setv mueiz Ging-Sou fiev jienv gorngv, mv baac setv mueiz ninh mbuo zungv zuqc mietc weic zuqc ninh mbuo nyei zienh se ninh mbuo ganh nyei ga'sie. Horpc zuqc nyaiv nyei sic daaux nzuonx ninh mbuo dorh daaih zoux mengh dauh. Ninh mbuo kungx hnamv taux baamh gen nyei jauv hnangv. O naaiv za'gengh benx nzauh haic nyei dorngx. Se gorngv mbuo nyei maengc daaih taux naaiv norm dorngx, tov Ziouv gengh korv-lienh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix kuv fienx, muangx ih hnoi nyei zunh doz waac, maiv dungx bun yietc dauh hnyouv ngaengc, maiv muangx Ziouv kuinx nyei waac taux setv mueiz, hnangv Ging-Sou gorngv zuqc mietc. Yie maiv oix buatc yietc dauh dongh duqv haiz kuv fienx, mv oix buatc yietc dauh dongh sienx Yesu nyei mienh zuqc mietc. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo hnyouv ngaengc. Tov Ziouv korv-lienh tengx meih tengx yie, bun mbuo dauh dauh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en, mbuo dauh dauh mienh muoz qiemx zuqc Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh yaac biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv hnoi jiex hnoi. Tin-Hungh yaac biux mengh Tin-Hungh nyei en bun mbuo naaiv zanc-zanc duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, haaix dauh dongh hnyouv ngaengc maiv kangv goiv hnyouv sienx Yesu nor, mienh muoz-doic, meih haiz Ziouv nyei kuv fienx ziex nzunc, mv baac se gorngv meih corc maiv kangv daaih sienx Yesu, meih yaac fih hnangv nyei taux setv mueiz, Tin-Hungh gorngv ninh maiv hiuv duqv meih. Meih yaac zuqc mietc weic zuqc maiv haaix dauh njoux meih, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo haiz liuz kuv fienx nzunc i nzunc corc aengx hnyouv ngaengc, corc maaih waac jaiv sin, maaih wuov maaih naaiv, maiv kangv oix sienx Yesu nor, mienh muoz-doic, maiv haaix dauh haih tengx duqv meih. Taux setv mueiz Ziouv oix dingc dauh dauh mienh nyei zuiz. Weic naaiv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei hnamv. Tov Ziouv tengx korv-lienh. Se gorngv ih hnoi maaih mienh tengx kuinx mbuo, dorh mbuo, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc ceng Tin-Hungh, yaac oix muangx Ziouv kuinx nyei waac. Mienh muoz-doic, maaih haaix nyungc dongh Ziouv ih hnoi kuinx meih maaih nyei fai? Oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Maiv dungx bun mbuo hnyouv ngaengc taux mbuo caux Yesu nyei ziepc nzaangc jaax zoux win-wangv, taux mbuo ngaengc maiv longc fai guangc Ziouv Yesu, setv mueiz za'gengh zuqc mietc aqv. Hnangv naaic, maiv oix bun yietc dauh mingh taux naaiv norm dorngx. Mv baac daaux nzuonx bun dauh dauh dongh nitv fatv Tin-Hungh, zuotc Baulo nyei nyungc, zuotc dongh gan Tin-Hungh longx nyei mienh nyei nyungc zoux. Giduc mienh yangh nyei jauv fai zoux nyei sic da'yietv se zuotc gan Tin-Hungh longx nyei mienh. Da'nyeic, muangx kuinx nyei waac. Da'faam se maiv la'kuqv fai hiuv dingc mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx. Mbuo zuqc hiuv dingc fai mbuo zuqc maiv la'kuqv mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx. Yiem 20 yiemc mingh taux 21. Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang 20 mingh taux 21 Ging-Sou gorngv, Meih mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx yaac zuov jienv mbuo nyei Njoux Ziouv yiem wuov tin-dorngh daaih, se Ziouv Yesu Giduc. Ninh oix longc ninh nyei domh qaqv, dongh ninh longc bun maanc muotc yiem ninh nyei buoz-ndiev nyei domh qaqv, zorqv mbuo mau haic haih daic nyei sin goiv yienc ziouc hnangv ninh njang-laangc nyei sin nor. Mienh muoz-doic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv mbuo dongh sienx Yesu nyei mienh, mbuo dongh benx Giduc mienh yangh nyei jauv zoux nyei sic, mbuo oix zuqc hiuv dingc mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx. Tin-dorngh nyei baeqc fingx se hnangv haaix nor? Tin-dorngh nyei baeqc fingx se zuov jienv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc aengx daaih. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih zuov Yesu nyei fai? Mbuo zuov Yesu aengx daaih. Yesu laengz, Ziouv Yesu aengx njiec daaih naaiv baamh gen weic zipv sienx ninh nyei mienh, weic zipv meih, zipv yie, zipv dauh dongh sienx ninh nyei mienh. Mbuo oix zuqc zuov Yesu Giduc. Maiv daan zuov, mbuo zuov taux Yesu daaih liuz, mbuo zipv Tin-Hungh nyei qaqv tiuv mbuo nyei maengc, zipv wuov njang-laangc nyei sin, zipv mbuo nyei maengc goiv yienc hnangv njang-laangc nyei sin hnangv Yesu nor. Ging-Sou gorngv zorqv mbuo mau haic, mienh muoz-doic aac, mbuo nyei sin ih zanc mau haic, haih daic, butv baengc zeiz nyei fai? Dangh zuqc mingh lorz ndie-sai, dangh mingh nyanc nyungc ndie, zuqc nyanc nyungc ndie, yietc dauh mienh maaih ziex ziepc nyungc baengc, zeiz nyei fai, mienh muoz-doic? Naaiv zien nyei orqc, mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv baamh gen se dangh baav hnangv. Mbuo cingx daaih mv zeiz yietc liuz nyei sin, mbuo cingx daaih maaih baengc camv. Yie ganh yaac maaih norm baengc lorqc, mienh muoz-doic. Ih zanc dongh yie nyei ndau wuov jaan dangx liuz, za'gengh haiz maiv hnangv loz aqv. Benx yietc nyungc dongh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic, dauh dauh mienh maaih baengc, maaih nyungc baengc, maaih nyungc baengc. Naaiv se haih daic nyei sin, haih daic nyei sin, maiv maaih qaqv nyei sin, mau haic nyei sin. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, taux Yesu daaih nyei hnoi, Ging-Sou gorngv, Yesu daaih nyei ziangh hoc ninh oix longc ninh nyei qaqv zorqv mbuo mau haic nyei sin, haih daic nyei sin goiv yienc, goiv yienc ziouc hnangv njang-laangc nyei sin. Mienh muoz-doic, njang-laangc nyei sin hnangv haaix nor? Naaiv nyungc sin se hnangv Ziouv Yesu nangh daaih nyei sin, dongh ndau wuov maiv zuqc daic, maiv maaih baengc haih hoic, yietc liuz yiem nyei sin. Dongh Yesu nangh daaih, Yesu mingh haaix yiem duqv nzengc, maiv maaih gaengh haih torngv duqv. Sai-gorx mbuo guon jienv gaengh, Yesu yaac yangh gaengh bieqc mingh. Mingh taux haaix mingh benx lingh wuonh, benx njang-laangc nyei sin, dongh maiv haih daic. Mienh muoz-doic, meih oix nyei fai naaiv nyungc sin? Meih oix naaiv nyungc sin fai? Meih oix duqv naaiv nyungc sin nyei fai? Se gorngv meih oix duqv naaiv norm sin, duqv naaiv nyungc sin nor, meih oix zuqc sienx Yesu oc. Liuz sienx liuz Yesu oix zuqc maiv hiuv dingc gorngv meih zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx, oix zuqc zuov Yesu. Mbuo zuov nyei ziangh hoc mbuo haaix nor zuov? Zuotc gan Tin-Hungh longx nyei mienh, mbuo muangx Tin-Hungh kuinx nyei waac, zuov. Liuz dangh Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc fai Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc, ninh oix goiv yienc mbuo, zipv Tin-Hungh nyei qaqv goiv yienc bun mbuo maaih njang-laangc nyei sin. Se gorngv mbuo maiv zuov Tin-Hungh, maiv sienx Tin-Hungh, taux Yesu daaih mbuo baeqc baeqc haiz muangx hnangv. Njang-laangc nyei sin ganh dauh duqv, meih maiv duqv, weic zuqc meih maiv sienx ninh, weic zuqc meih maiv zuov ninh, weic zuqc meih maiv muangx ninh kuinx nyei waac. Mienh muoz-doic, hnangv naaic, mbuo oix zuqc zuov, zuqc kaux ninh. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'4 zaang 13 mingh taux 18 yiemc Ging-Sou gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix meih mbuo zien-zien nyei hiuv duqv daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor, weic bun meih mbuo maiv zuqc nzauh hnangv wuov deix maiv lamh hnamv nyei mienh nzauh nor. Yie mbuo sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih, ziouc sienx Tin-Hungh, yaac oix dorh yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, dongh daic mingh wuov deix, caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih. Ih zanc yie mbuo mbuox meih mbuo se ziux Ziouv njaaux yie mbuo nyei waac. Ziouv aengx daaih wuov hnoi, mbuo corc ziangh jienv nyei mienh zungv maiv duqv mingh ndaangc daic mingh nyei mienh. Wuov zanc Ziouv ganh ziouc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih, maaih qiex hatc mbui nyei, aengx maaih fin-mienh biomv nyei qiex, yaac maaih Tin-Hungh nyei nzatc mbui. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh ndaangc. Nqa'haav mbuo corc ziangh jienv nyei mienh caux nangh daaih wuov deix ziouc faaux mingh yiem mbuonx gu'nyuoz buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic mbuo duqv yietc liuz caux Ziouv yiem. Weic naaiv oix zuqc longc naaiv deix waac laanh orn laanh nyei hnyouv. Baulo fin-saeng kuinx Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang, kuinx meih caux yie ih hnoi oix zuqc longc naaiv deix waac laanh orn laanh nyei hnyouv. Haaix deix waac? Se dongh Yesu aengx daaih zipv dongh sienx ninh nyei mienh, aengx tiuv goiv yienc bun mbuo duqv zipv njang-laangc nyei sin. Naaiv deix waac orn hnyouv nyei fai? Orn hnyouv haic, mienh muoz-doic. Orn hnyouv haic bun taux mbuo dauh dauh dongh sienx ninh nyei mienh, weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv ni, mbuo maaih lamh kaux ni, gorngv Yesu aengx daaih, aengx daaih tengx mbuo, aengx bun mbuo duqv njoux, aengx tengx dauh dauh, aengx daaih zipv dauh dauh sienx ninh nyei mienh, aengx goiv yienc mbuo nyei sin dongh ih zanc maaih baengc ziex nyungc baengc, ih zanc zuqc nyanc jienv ndie, hnoi-hnoi aengx zuqc nyanc ndie. Mv baac taux Yesu daaih wuov norm hnoi mbuo maiv zuqc nyanc ndie. Mbuo nyei sin haih daic nyei sin ziouc goiv yienc, maaih njang-laangc maiv zuqc daic nyei sin. Aamen. Mienh muoz-doic, weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih. Se gorngv ih hnoi mbuo maaih baengc, se gorngv ih hnoi mbuo maaih ziex nyungc la'nyauv, mv baac se gorngv meih sienx Tin-Hungh nor, taux Yesu daaih nyei hnoi, nyungc-nyungc nzoih zunh, nyungc-nyungc Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv bun mbuo tiuv nzengc. Mienh muoz-doic, tiuv nzengc mbuo nyei maengc, mbuo nyei sin mau nyei maaih hatc maaz mv zuqc daic. Naaiv se maaih lamh hnamv nyei dorngx. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic, ndaangc mbuo oix dingh njiec, yie longc diqv dien ziangh hoc daux gaux caux mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yaac ceix fuqv Tin-Hungh nyei waac, yaac ceix fuqv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi se gorngv mbuo benx Giduc mienh, mbuo zuqc yangh nyei jauv zoux nyei sic hnangv Ging-Sou njaaux. Da'yietv, zuotc gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Da'nyeic, muangx kuinx nyei waac. Da'faam, mbuo zoux Tin-Hungh nyei baeqc fingx, mbuo zuqc maiv la'kuqv. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei baeqc fingx, hiuv dingc mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, mv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei mienh hnangv. Weic naaiv mbuo hnamv mbenc maaih hnoi Ziouv aengx daaih goiv yienc tiuv mbuo nyei maengc. Naaiv se maaih lamh hnamv nyei dorngx, bun mbuo zuov Ziouv Yesu aengx daaih, bun mbuo zipv Tin-Hungh nyei qaqv goiv yienc mbuo nyei maengc, bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh jaa-ndaangc gorngv ziangx, njaaux ziangx, mbuox ziangx yie mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh, Giduc mienh yangh nyei jauv caux zoux nyei sic, bun yie mbuo za'gengh maaih hnyouv qaqv yiem Singx Lingh daaih. Yie lengc jeiv daux gaux weic dauh dauh mienh muoz yiem ih hnoi, dongh ninh mbuo muangx naaiv deix kuv fienx yiem naaiv dienx taaih. Tov Ziouv korv-lienh tengx ninh mbuo zuotc gan Tin-Hungh longx nyei mienh, maiv gunv benx fin-saeng, benx jiu-baang doic, dongh gan zuotc Giduc nyei mienh, laanh zuotc laanh ei jienv Ging-Sou njaaux, bun jiu-baang mienh muoz fih hnangv muangx kuinx nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh duqv haiz Ziouv kuinx nyei waac liuz duqv mbenc ziangx mbungv ziangx nyei maengc. Setv mueiz daaih tov Ziouv korv-lienh tengx bun dauh dauh hiuv dingc sienx nyei mienh benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, zuqc zuov Yesu aengx nzuonx daaih weic zipv Tin-Hungh nyei qaqv, zipv Ziouv nyei njang-laangc, goiv yienc mbuo nyei maengc, tiuv dongh haih daic nyei sin benx njang-laangc nyei sin, dongh maiv zuqc daic yiem tin-dorngh. Tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Nqemh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov Ziouv caux dongh yiem oc, ceix fuqv Ging-Sou nyei waac yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz dongh guangc jienv ziangh hoc muangx ndau wuov Ging-Sou oc. Yiem naaiv dienx taaih tov Ziouv caux dongh yiem oc, bun mbuo aengx buangh jiex ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.